Penguin Random House Audio presenta Calmar la mente, del ruido al silencio, de Lucas Raspal. Narrado por Alejandro Graue. Un libro se siente, después se piensa y por último se escribe. Sin duda, este fue el recorrido de Calmar la mente, que es fiel a las experiencias de este tramo de mi camino. Por eso, es justo que en los agradecimientos mencione a quienes estuvieron cerca de mí en cada uno de esos momentos. A mi familia, primero, siempre. A Belén, mi compañera de ruta, maestra y amor de mi vida. A mis hijos, el motor más importante de todos, las estrellas más brillantes de mi universo. A mis viejos, hermanos y amigos. Y a mis otros tantos maestros, pacientes, colegas y profesores, a los científicos, escritores y pensadores, a los sabios de todos los tiempos. Y a usted, muy especialmente, una pieza clave de este sistema que nos reúne. Prefacio. No entiendes realmente algo a menos que seas capaz de explicárselo a tu abuela. Albert Einstein, físico alemán, 1879 a 1955. Este es un libro distinto. Al menos, esa fue mi intención inicial, la que me motivó a escribirlo. Y eso pasó hace más de 10 años. Cerrado es bastante parecido a los otros. Al apoyarlo, sirve para que no se vuele el diario en una tarde ventosa, pero abierto puede llegar a ser diferente. En una lectura rápida no será más que un tomo de psicología, mezclado con matices de neurociencias, notas de orientalismo y un raro enlace con física cuántica. Pero quizás tampoco esta paleta resulte tan singular. No hoy. Lo que tiene de novedoso es quizás que está escrito para explicárselo, siguiendo el consejo del genio alemán, a mi abuela Raquel, quien hace una década cumplía sus jóvenes 93 años, mientras hoy nos acompaña desde alguna estrella. Lo que ofrece, además, si la lectora o el lector firma el contrato, es una invitación a procesar todo en primera persona. Le acercaré invitaciones especiales en forma de recuadros a fin de que se navegue en lo profundo de su mente, buscando ilustraciones claras con anclaje en sus propias experiencias. De esta manera, el audiolibro se convertirá en una firme guía al conocimiento de la mente, a la única que de veras podemos observar, la propia. Y si el viaje va resultando, entonces podrá comprender qué es la mente y aprenderá a mirarla a los ojos, quizás por primera vez, ubicando algunas de las trampas que la evolución dejó allí sembradas, fuente importante del sufrimiento cotidiano. Por supuesto, también descubrirá ciertos mecanismos y resortes que le permitirán desatarse de sus cadenas y, ¿por qué no?, sentirse más libre y plena o pleno. Entremezclado con este laboratorio, un recorrido en paralelo, aquel que la o lo meterá en el extrañísimo mundo de la física cuántica. Le contaré esta historia desde el principio, muy a mi manera, un viaje desordenado y sin pretensiones de exactitud, aunque haré un sincero esfuerzo por volcar cada uno de los fundamentos y evidencias que respaldan lo que de otro modo no saldría del cajón de lo nebuloso o hasta de lo absurdo. Revisaremos juntos los postulados más salientes de la física moderna, bajando a la tierra de la gente sencilla, como usted y yo, aquello que fueron descubriendo los grandes cerebros de este tramo de la historia. En gran parte de las conclusiones a las que llegó la física moderna con sus experimentos y demostraciones, encuentro respuestas sobre cómo funciona nuestra mente, aunque no sean más que extrapolaciones. Pero no solo esa mente que se nos hace casi tangible, cuyas posibilidades nos permiten describir la habitación en la que estamos en este preciso momento, contar qué hicimos ayer o quién soy yo, sino aquella que sabe salir de su envoltorio y trascender lo singular para conectarse con el todo. En realidad es la misma mente, solo que si llega a rozar con los dedos esa forma de funcionamiento, podrá percibir que usted no es más que otra gota en el océano, otra estrella en el universo, una pieza fundamental
Sample complete. Ready to continue?